kuna ma tegelikult, mul on hästi pikad tööpäevad ja meil nagu elukaaslasega üldse ei klapis, et noh, et üks oleks varem õhtul kodus ja teeks süüa, et seetõttu salat on selline, mis kõige kiiremini valmib. Ja siia saab ka igast maitsed juurde panna ja nii. Sa mainisid, et sul sõbranna on toortoitlane. Jah. Kuidas sa ise muidu sellesse suhtud? Ma suhtun väga hästi sellepärast, et ma 3,5 aastat ei söönud liha. Siis ma sõin kala tarbisin vahepeal ja siis hakkasin just liha sööma. Igal juhul, et kui ma olen teinud selliseid aega, on mingi võtnud endale perioodi näiteks nädal aega, sööd nagu võimalikult palju vitamiinirikast toitu, et siis tegelikult kehal on oluliselt kergem olla. Energiat on hästi palju ja muidugi see toortoitlus on selline suur eneseületamine, et inimesed, kes seda tõesti suudavad, et müts maha nende ees. Kui sa rääkisid, et sa 3 aastat ei taimed võita, miks sa üldse hakkasid? Kas sa tundsid, et organism tahab puhastust või energiat või sa tahtsid lihtsalt katsetada, hakkas loomadest kahju? Mul oligi tegelikult see, et oli mitu asja kokku. Üks oli see, et ma käisin Elvas koolis siis ja mul oli hästi armas klassijõde, kes üks päev avastas mingisuguse filmi. Ja siis ütles, et tead Margit, et ma ei suuda enam nagu ja siis ma mingi aeg varem sõin kondiga liha ja siis ma tundsin, et see ei ole mulle päris hea. Selles mõttes, et kuidagi iiveldama ajas natsi ja nii. Ja siis ma vaatasin selle filmi ära ja siis oli ikka... Siis oli kõik. Avokaado ei ole väga pehme praegu kahjuks. Muidu on avokaado ka väga hea. Öeldi vist, et avokaadut võiks päevas inimene süüa pool. No ma panen selle osa pealt ikka kõvasti üle. Kui läheb juba söömiseks, et siis poolest on asja kaugel. Mul on alati see, et köögis mulle tundub kuidagi, et mul läheb alati hästi kaua aega. Ma just vaatan, et sa hakid päris kiirust. Äriselt. Ma olen söögi tegemisega erinevatel viisidel palju kokku puutunud, aga see on minu jaoks nagu jalgrattas. Minu ei ole tähendab jalgrattaseid, minu nagu unustasin ära selle, et aga saab hakkama. Ainus töö, mis toidab ju. Saare meresool ja käsitsi töödeldud töötunate rafineerimate. Selle ma võtsin samal ajal, kui ma tegin selle asja, et ma näiteks ei söönud nisutooteid, suhkurt, mida veel. Mingi sidrun pipar, see on mingi lapsepõlvest kaasa saadud see kombe ja siis taadun ja pipar. Ma panen salatisse. Issa, ma ei tea, mis asja need on. Ma tean, et nad... See ei ole. Tead, nad võivad küll olla. Ma tean, nad on... Ma panen neid kogu aeg ja ma unustasin ära, mis asjad need on. Need peaks seesamiseened olema. Jah, täitsa võimalik. Ja siis sidrunid. Sidrun läheb alati. Aga just see värske seen on kuidagi... Ei ole minu teema. Ühe korra elus olen seenel käib. Noh, seenel käimine on muidugi omaette teema. See on mingi... See on ikka päevane tegemus. Võtad korvi ja see on vahva. Ja siis ma mõtlen, kas mulle väga rosinad ka ei meeldi. Ja maksakastad. Aga kõike söön, kui vaja, selles mõttes, et midagi nagu kunagi välja ei palu jätta toidust. Nii. Ma nii loodan, et see patan tulevad. Väga oma vitsvaad. No kui sul on priius, siis... Siis ei saa midagi kehvasti minna, eks ju. Mina valmistasin sellise toolsalati, selleri, avokaado, kõrvitsaseemnete, kurgi, kapsa, jääsalati, punase sibula, salati. Seesamiseemned ja siis seesamisenne õli panin ka peale. Tuli hea ja selline mahlakas ja kõrvale esimest korda tegin tomati, paprika, punase sibula, küüslaugu bruschetta siit. Priie juustuga ja mulle tundub, et need on väga head ja krõbedad, nii et head iso. Imeline. Aga isegi kui see halb oleks, ma ütleks ju seda teile.
Väga hea on.